John la. Namke ngokukhawulezileyo. Wathatha. Ngenxa yamaxesha ekudala ukhankanywa. Tata. Nam ndithathe lithuba ke bethu ndizibulisele. Umhlali ngaphambili. Ndibulise isitulo saba umongameli nomongamelikazi. Nkosi yami. Ndibulise isifundisi sonke esikhoyo apha. Ndibulise nomama befundisi. Ndibulise otata nomama. Umlisela nomthinjana naye wonke umuntu okhoyo kulomzi. KwaGamede. Ndibulise osingabo umzi wakwaGombashi. Ndibulise nomzi wakwaGamede nomuntu wonke bethu. Senditshilo into ba ngenxa yamaxesha andizuthatha thuba lide. Kodwa ibingaske ke uThixo andiphe okufaneleke kuba kucaciswe nokufanele ukuba kuthethwe kungashumulelwa kuthetheke. Ndima apha ke ndima kulomzi wakwaGamede ukuze ndithethe njengesithethi sakwaGamede. Nam ngokwam ndinguye uGamede ngoba ndingowalomzi. UMzoxolo unyana womkhuluwa kum ngokwendlela ke esizalwa ngayo apha. Okokuqala ke mandikhawulezise nje ndithi apha kulomzi wakwaGamede ngabantwana ngabantu abadala umzi wamagorha lo. Umzi wabantu abakwazi ukwenza izinto zenzeke. Kodwa kuyenzeka ngenye ixesha athi umuntu ezalwa ngabantu abakhaliphileyo kodwa yena ubone okokuba noko urhuqinya. UMzoxolo unyana kaba uVelem. Uba uVelem ke uzalwa ngutata uNdleko. Utata uNdleko uzalwa ngutata uZinkumbi. Utata uZinkumbi uzalwa nguba uKhwakele ozalwa nguStemele. Lo mfo ke onguye uMzoxolo njengabantwana bonke akazuvela kaloku ngoku athathayo selemhle kangakanana okanye sesibona izinto ezinhle kangakanana azenzileyo kwelikhaya ngonga uzelwe enazo okanye sezikho. Uqale wathi ukuphuma kwakhe efika emhlabeni kwanyanzeleka ukuba naye njengabantwana bonke makabunjwe afumane ingqeqesho ngexesha elifanelekileyo uba makalungiswe alungele isimo salapha emhlabeni. Ube njalo ke naye uMzoxolo wanawo amagqwidingqwidi njengabantwana bonke. Kodwa ngenxa yesandla somkhuluwa uVelem, ngenxa yesandla sikanina wakhe uManyawuza, ngenxa yesandla sikamakhulu wakhe umama uKhwakele intombi yaseMahlangathini, uye uMzoxolo naye wabuya kwindlela zakhe ebezinobugwenxa, wabuyela kule ndawo ngoku simbona eyiyo. Ndiqinisekile uMzoxolo uba ngoku ebenokubuzwa okokuba olwaswazi yayingathi umakhulu wakho uya akakufuni xa wekubetha ngalo linjani na ke ngoku, naye benovume sithi uba ebesaphila benzawuthi makabe ngathi yongeza ukundibetha ngoku. Sithetha ngabantu abaxhonxe uMzoxolo bamenza wayilento simbona eyiyo namhlanje, ngoba xa simjonga ngoku nabani angangqina xa sithi uyilento ayiyo, abone naye uba yenene lo mntwana lo inoba wazalwa enje kanti walungiswa. Eyona nto samuyithetha ke ngoku yethi uMzoxolo
makebe ubheka phambili Yeah. ngoba kuyabonisa okokuba iswazi labazali bakhe lasebenza kuye futhi nanomhla oku ezindlebeni zakhe usamane kukendeza intoba namhlanje njengoba njena nje intoba omakhulu ndabavulela indlebe omakhulu ndaweva amazwi abo otata omkhulu ndaweva xa bethetha kum bangake sibulele ke ngoku into eyenziwe umzwa kwaGombasi wathi umzoxolo simxhonxe sambeka kule ndawo kuyo kanti nabo ngaphi abengazi okokuba lo mntwana wabo bamxhonxela umzwa kwaGamede bamxhonxa wayilento ayiyo lesimbona eyiyo namhlanje akavelanga wazalwa enje kodwa siyazi okokuba abazali bakhe bathathe uxanduva bamenza wayilento ayiyo namhlanje asinanhloni xa sibadibanisa namhlanje asinawuba nanhloni xa kubuzwa okokuba lo mntwana wakwaGombasi unjani na apha kwaGamede sithetha nje gqathu sithi uyilento ayiyo kuba ke ufuna umazi dibana nomzwa kwaGamede uza kubonisa uba uyintoni na lo mfazi apha kuwo ngamazwi njalo ndizama ukuthi bethu andizuba namazwi amaninzi kodwa mna ndibabonile abantwana uThixo woxolo ndithi aze abancede kule ndawo sebabeke kuyo angabusababuyisela umva bahambe babheke phambili abafungula abathwala abathande ababusise egameni lenkosi Yesu Kristu amen. Ngicela sishayele notata uDlobeni izandla bethunana come on. Ngicela soka simshayele izandla. Ngicela ke ngoku uMrs Binkele, Mrs Ntastile and Mrs N Khonzani babaleke beze ngaphambili speaker on behalf of Pride. Abo mama kubathathi ithini ingoma ke maGombasi amahle enibaphakamisa ngayo. Siyayicela kakhulu mayitsho kuyadliwa Nkosi yami. Cela babaleke bese ngaphambili bazothetha on behalf of Pride. Cela sihlabelele ke bantwana bami babanayo. Ngolo phakula program ubhalwe B Nkele soba misprintile ke ngumkele lo wana indaba endizawuthetha kuyo yile ithi be that wife kuthiwa mandikwamkele ke apha komama amen. Mandiqale ndibulise ndiyaxolisa abantu abangothisa nomgculelo ingxaki lixesha ndingumuntu wexesha ke ndingulaa mntwana wesikolo ayifunde ngelaa xesha le-history apho i-essay wayikhawuleza uyithi qabaqaba zandibale sam abantu ababale isam ke inoba ngaba abantu bezo zinto thina kwi-essay uba kuthetha ngoHetsorho ongqala kuye uthethe ngaye utsho uphume ecaleni ndizokwamkela ke umama uStemela kuthiwa mna mandithethe naye ukuba apha ebumameni kuhlaleka kanjani akukho nto eninzi ke endizoyisho mamStemela enento entsha endizoza nayo ngaphandle kokubana ndithi lento ingumtshato yinto esuka kuThixo ayidalwanga muntu isuka kuThixo njengoba isuka kuThixo ke iphathwa ngomthandazo wena into yakho mawuyenze xa ngumama khwezela emtshatweni ngomthandazo zininzi izinto eziye zehle nokuhlangabezana nazo endleleni yakho yasemtshatweni emtshatweni kumnandi
Halala. Ayikho lento yoba kuthwe ukwanjaza uthulilo. Andikaziboni ke nake. Kamnandi ke ndizothetha nomuntu enoba zazikhona, inoba zatshona kuqudu ezo zinja. Andiqondi basezikhona apha kwaphosi lezo zinja ezo. So ndithetha kamnandi ke Gombashe, ndithetha nawe, ndikhonza nawe, ndikwazi kakuhle. Ndikwazi nyani, andikwazi nje kancinci. Ukuthetha nomuntu omaziyo ke kulula. Akukho nto eninzi endizoyithetha ngoba ndiyalazi unyawo lwakho, ndiyakwazi ukuba uphila kanjani. Naleyo bandisithi emtshatweni kudingeka kuba uthandaze, ndiyakwazi uba lo sesona sixhobo siphetheyo esandleni sakho. Ukuba bekungenjalo le mini yanamhlanje ngayingakhange ibe nje, kodwa ngenxa yento yokubana ndiyakwazi uba uyakwazi ukutshisa imbonono. Umtshato kudinga umama otsho isimbonono, akhalele kuThixo. Awukhaleli kuyo yonke indawo ngoba awuzubuya nanto. Noba ungayokhalela kum, mna ndizahambe ndiyibalisa ingxaki yakho iyoqhina amadlangathini ekupheleni kwelali. Kanti uba uvale emnyango wakhalela kuThixo, ingxaki yakho izolungiseka. Into endifuna nindenzele yona apha emtshatweni nesendibonile kuba niyayenza, kukuba nindincede nimkhokhelise uThixo. Okwesibini, nibambane i-unit. Njengoba nisezifamilies zimbini namhlanje, makungabikho bantu befamily abathi xa bengenile kwaTata uSitemela bafike bengamkelekanga. Kube khona into bangazuzitya abakwaphosile ezityiwayo ngabakwaGombashe. Molweni kwaGombashe. Ndiyabathanda aba bantu ngoba umakhulu wapha emzini wam ngowaphaya kwaNkilane kungqondo zentethe. So ndiyabathanda kakhulu aba bantu bakwamatomela. Wayedla ngothi zizifundiso, uyabonakele kuphuma kwizifundiswa ngoba andiqondi bikhona ingqushumusho oyenzileyo phaya. Nale nditshoyo yoba phayana kwakho apha kwaphosile, makungathi xa ungena umntu wasekwaphosile kube nomohluko xa kungena owakwaNkilane, makufane. Uba xa kungena owakwaNkilane ukutya kufudumeza, kufudumeze sisi nakulo wakwaGamede, mayifane le nto. Okwesibini, luthando olusuka kuThixo. Senditheke yonke into iyathandazela. Thandaza, uthandazele uthando oluzosuka kuThixo oluzokwenza umtshato lo wakho uhlale kumnandi. Amaginqiginqi athi noba ayafika kodwa afike emfazini othandazileyo. Uthi ke uPetros wokuqala uchapter 4 verse 8 uthi ngaphezu koko ke hlalani nithandana kuba uthando luyazinqwaba izono. Enye iBhayibhile ithi uthando lugubungela inkitha yezono. Ithatha ukuthini lonto mama uSitemela? Awuthi kuTata uSitemela uyakhumbula ngo-1999 ngoke wena wawenze ukuthi xa ukhumbuza lonto into ethi ukuthi usukile mama ethandweni. Uthando lugubungela inkitha yezono. Awumkhumbuzi ngento zangokuya, dlula entweni ubheke phambili. Nibambane kanje nikhulisa abantwana benu, sininqwenela ubomi obude. uTata uSitemela siyamazi ebandleni uyaseva kakhulu. Ukuba sine convention unithutha mihla le, uTata setshilo wathi ufika Chebezingqa akho nto angayenziyo. So thina asimrecognize as umuntu esingakhonzinayo. Okunye nokunye ke uzawuzenzekela apha endleleni ngokokuba uThixo simkhonza simthemba. Ndiyanithanda nabantwana benu. Babeli. Mama ukhonzani? Abazala. Umama ukhonzani engumzala wabathathu namhlanje. Ndibulisa ke umama umongameli, umama umongameli nomphathi wenkqubo. Nabantu bonke abathe bangcama ingxaki zabo namhlanje beza kwekhaya lakwaphosile.
Nam ndingomnye ke onikwe lo msebenzana omncinci woba mandamkele aba bathathu namhlanje bangene endleleni, indlela iyahambeka. Lo Zuko nawe Mzorokolo nifikile ke ngokwebudaleni apha emtshatweni. Kukho indlela ezinzima elizawungena kuzo, ninyamezele, akukho lula, akukho mnandi. Kumnandi xa nithe nazihlala phantsi kwephiko likaThixo. Kamnandi nina niyayazi inkosi, uba imsindisi ngamaxesha onke. Nina nihamba icawe kwikhaya, niyayazi ootholo babethandaza mhla nezolo. Lo Zuko wendele emzini okhonzayo, ungakutshile ke sisi, ube yintwenye le sikwaziyiyo. Nawe Mzorokolo ungakuphathi kakubi unoZuko, undincede ngonoZuko. Intyantyambo yethu le xa sifike apha sifela kwizandla ezishushu ezifana nabantu bangasekho bekhaya. Usincede Mzorokolo, ungake ulinde usiphoxe ekhosini, noZuko noba uxakekile ke, noba ngithwe yintoni, kuxa iingxaki zalapha ekhaya. Ndiyaleziwe ukuba iingxaki zalapha ekhaya uzifake apha epokothini yepaspoti, ungahambe ucela ngazo isweklepemisi nasapha ekwafana. Iingxaki zalapha ekhaya ziphelele kuwe phaya endlini. Ukuyisecago noZuko xa uxakile uthandaze, umcele lo ungusisi wakho ngamaxesha onke. Nam ke akho anduzibamde kwani ngabantwana, nisezayohamba le ndlela ilikhumi kuyeyiba kuyehlela bobomi sisikubo. Kodwa ndithanda into enye kuni, uba niyamazi umsindisi wethu, niyakhonza, siyakhonzwa kwekhaya, nikhulele enkonzweni. Ningake ndingene isiphoqo, nindiphathe kakuhle ikhaya, ninokhiwokhi usheke abazali bekwakho, iyaphela. Kodwa amandla kaThixo elizibeke phambi kwephiko lakhe, niyawuzibolo sifikele emzini nabo, asuke mbande, sincede abazala bethu. Elibandla lelikaJesu lona sizakutsho yayazi ke xa ungena uhlelo 15 ayikho enye into ephinde imanyelwe. Ndicela singangxoli kakhulu bethunana. Kuhle okokubana abantu abathethayo bamameleke. Ndiyacela ucela ke ngoku sinemizuzu eyi-30 qha eshiyekileyo. Sinezi-30 ezakhe zazininzi. Ndiyacela bethunana singabikho babade. Ndiyacela ndizovele ndithimle uba umde uyazi bakonakele. Za ukhe waba mde ndizawuthimla. Ndiyacela bethunana makhe sibe short kakhulu. Ngoku siza bekufanele abantu bayazimela, bekufanele ifemeli yakwaSitemela iyazimela, ifemeli yakwaMatomela izimele. Kodwa ngenxa yexesha ndithe kusekho uphase 3 woMambeso. Ndiyacela ukuzihlanganisa aba bantu bazawuthethela ii-families. Umntu ozawuthethela ifemeli yakwaSitemela nomntu ozawuthethela ifemeli yakwaMatomela baze apha bonke ngaxesha linye ndizababiza. Kwezi families ndicela kuthetha umntu abenye. Ndiyacela kwezi families zizawuthetha both eyakulomyeni neyakulomakoti, kuthetha umntu abenye naye angabi mde. Ndiyacela ke mntanam uTshingoma kuze on behalf iSitemela family kuzawuza uMrs N Kwanyaza and Mrs. K Sitemela Mtewu, and then on behalf of Matomela family, Miss N Matomela and Mrs. N Matomela Dubo. Tell about Baleke Bass and Pamela Boba. Kuthetha umntu abeyi-1.
lapha ententeni singalucalucalulanga novuyiso wadomela yashiyela ibele kuba ndimthanda. Hey mntana mama, ndiziva ndimincile ndinovuyo ngoba indlela ndiziva ndinovuyo emincili mntakamama ngendlela ofike wayiyo kulo mzi wakaGamede. Uzibonakalisile ke Magombashe ukuba abazali bethu bakuqeqeshile, bakufundisa umsebenzi ngoba ufike kulo mzi wasisibuku dize usifati wami mna ndafumana mntakamama apha kuye ngokuba ndinekhaya ngenxa yakhe. Njengoba sihlala kwela Kapa sithi sifika babe sebengaphambili ndingawathi uthetha ntwinde Siyabela. Makuthathe elithuba libulele ukuba umongameli nomama umongamelikazi siyambulela ngale mini inhle kangaka bantakwethu, ngale mini ithotywe ngusombayo, ngale mini iyintando kaThixo ingeyontando yam. Ndithi molweni baba bantakwethu, apho ndiza khona ixesha selihlekile, ndizuthi ixesha lide mhlali ngaphambili nje ndifuna ukuthetha nje kancane apha kunoZuko nalapha kumntakwethu lo namshela ibele. Ndifuna ukuthi ke noZuko esi steps usifikelele kuso ngoku sesesibini umtshato unentsaba, kodwa ke ndikuthembile ngoba isibindu naso uthatha into zalapha kwaphosile ufaka apha ezipokotini ungahambi nazo uhambe uhahalaza ngawo. Lo mzi ke noZuko ngumzi wenkedama, uvula amaphiko ngoba kulaa mzi ngumzi owavula nageti ungena wonke ubani kweli khaya. Kodwa ndithi noZuko ndiyayazi loo nto lekuba akuzutshintsha nto. Ixesha uba bekuthiwa sinexesha bendawuthetha kakhulu ngabatshali imntana kuba ixesha seliphelile. ngoYesu Kristu inkosi yethu, amen. Kuba zile esikolweni siyalazi ixesha, ake sishayeleni izandla kakhulu. Siyabulela kakhulu. Ngicela siye kwisitethi seCawe ke ngoku, House of Praise Church International. Kuzawuphakama ke bethuna nendlovukazi uMrs N noSizwe, mama uNosizwe Mdalu. Sizawuphakamisa yena ke ngoku. Kela mntana muthi sobalekela kuye uthethela sisithethi senkonzo. Amen.
engasekho phakathi kwethu nomama. Hallelujah. Amen. Alubambe bazalwane zonke. Phela singakwazi kakhulu. Kodwa siqhubekele ukuthe singangcoli. Ndibulisa kodwa nabonga abakhona ententeni omama abantu abasha uselesikhulu esigaba lenkosi. Amen. Ndibulise ukusikenela nomama emini yabe enkulu. Ndingumama noSizwe umdalu sisike bazalwane kuba uyayina impilo yami. Namhlanje size kulentokazi sihamba nayo ebandleni. Ufikile ebandleni akhangabe ngumama oye wafika wahlala ngemva. Ufike wahlala ngaphambi ngobusitemela. Amen bazalwane. Kangazifihle kusuku lokuqala ngibona sele yokuqala ufike wakhona nathi hayi noma uvisithile waphinde wakhona ndambona uba ikhole kayifunayo lo mama amane buza mama kwenziwa njani ithini into ethile kanti lo mama ufuna uba nathi wamnandi ebandleni. Talustomane siyabulela ngoma umusele ba umkhulule amba ebandleni umama umkhapha ngenye imini uthi ndindibayima ngikukhaphe kuyanetha. Hayi mama sondikhapha utata uyeza siyayibulela notata ba umkhaphe uthethe enye into lonke ikhona oyibonayo phaya ehouse noma ungazuyitsho kuye but ikhona oyibonayo. Siyabulela mama usemela uhlaba uthobile mfazi kodwa nathi ungabantu bokuphokela xa uthobile bona bayenza into ekuthanda umbona ngezenzo mhlawumbe angatsho everyday uba ndiyakuthanda mamusemela but sobona ngezenzo uba unesithanda utata xa ikhona uyakukhapha kusecaweni aphinde yokuthatha siyiqhobelezaabantu uyenzayo kumama ikhona eyibonayo noba ungazi uba ndiyofika kodwa ikhona imina ndiyofika ngayo. Anendlela siyabulela kakhulu umxhasa nomama umkhulule amba esekonzweni awushaya ukuya mkhulula ahambe nathi siyabulela kakhulu. Lapho sitemela silibandla sinomama basehausi ukhona besizithenge kodwa special eyakho bathe abamama xa befika phambi inhliziyo zabo azadlula. Hallelujah. Siyithanda lesibamama le-present tray ineveli le tray siyithengileyo sayibona yexabiso tatama mama usemele yekatata le-tray andinedwendwe lifikileyo nofuna ubishop awumniki katata kuphela xa efikile umenzela ukutya mamkele umkani yakho lena emsebenzini uyiphekele ezinto kwaziwaxa uziphila endlini but lena special katata ihliziyo yethu yema apha ndiyesayithanda kakhulu ndaseyinamndibawoleke ndithengele umkani. Haleluya uyandisikelela sitemela indlela sithanda ngayo make simthileni into yakhe azoyikhomba athi suke ebandleni house of praise. Siyabulela dala ungadinwa ngusemela uwena umlambo akho kufutshane bafane unetha uthatha ibheki zakho uyawela wala indlebe zakho bezingcolayo mama uThixo ngiyamazi uThixo sizikhonzayo unguThixo vayo unguThixo mamelayo yasibambela ufike umshumayelo omkhulu katata umshumayelo omkhulu lomphetheyo katata yose ungawuvula umhlaba umva ubambi kwipulpit basishinda wezwakala minutes yodwa 11 minutes Stella abantwana Stella uphilela ba
Bachana, Uchama, and Babalwa. Hey, Conaga, that's my fisher and Kuwait. I eat I don't have much to say. I don't have much to say. I'd like to thank Thina asizange sizwe indawo yokuqaqisanayo kuselukhona xa kudadweni umama osalayo usiqhubeke ke balume ungutata nguye phezulu zethu siyambulela kwawo asigcinele wena nanini na sihlala sibuthanda sithi balumekazi apha ekhaya sifike kukho imvana singoyambe sivana loo nto isenjalo emvakwethu lapha into ethemba into ezilapha ekhaya uyayazi singapha iindaba zahlukane ngoba kufikela ekhaya ntonje umzi kabawo usuke wamhle wantlini uhlobo ngokufika kwakho ekhaya siyambulela ubawo uthixo ligcina alikhusele iinto zonke kube kuhle Siyabulele kakhulu ngegama likaKristu Yesu. Amen. Ngicela ke sizoleni. Ngicela sibaleke siye kwi-toast ke ngoku. Ikhashu lana okuthiwa likhashu. Sizawucela uMrs Yulanga Mshiwa aze ngaphambili azosenzela ikhashu. Mrs. Yulanga Selkhawuleze.
Hallelujah. Hallelujah. Indesekhaya madoda. Yasekhaya le. Hallelujah. Ndiyabulisa. Ndibulisa abashadi. Ndibulisa abakhozi baseqembu emabheleni. Ndibulisa ogamede. Ndibulisa izihlobo nezalamane. Ndibulisa abahlali bonke, abefundisi bethu MC, worship team yethu, ngelihle igama lenkosi Yesu, amen. Ndingumama uMsiwa, uNathilanga waseMpapane, otshatele Mpheko. Ndisindisiwe, ndiyamthanda kakhulu uYesu. Ndinebhongo ke xa ndime apha. Ndime eSouth wazalwane. Number 1, irhamente lam eli. Irhamente lam eli. Siyoshumayela ngo-2002. Ndipasa grade 12. This is one of the people abaye basindiswa kuloo mvuselelo yabantu abatsha yayiseqini. Amen. Usasindisiwe ke nangoku. Yiyo le nto ndinelunda. Sashumayela, sasinyuke ngenyawo uyoshumayela sisiya enqembu. Sihamba noNgombane, basindiswa ke abaninzi. Amen. Ndizopropose i-toast ke. I-crush alinayo ke i-alcohol eli lethu ngoba sisindisiwe, singabazalwane, asizityeziweni zenza abantu babedisi. Hayi, asizityi ukuyazitya awungomzalwane. Yabona uyalunga napha kuzo, ubuye uzoshaya ithomoyi, awungathi ungumzalwane. Yeka iBhayibhile ithi awungekho ulive kakuhle livangela usheba, awukwazi uliva. And uba udikidiki vele ubane okanye ube shushu ngoba ithi iBhayibhile nako ukuhlanza emlonyeni wam. Amen. Ndivuya kakhulu uba khona kolusuku sizoproposa i-toast. I think akhona amaqhashi mhlawumbi ozondincedisa ke ozoqhushubisela eli lam iqhashi. Sizopropose i-toast kwaba bantu babini bazotshata namhlanje abaziqhina ngeqhina lomtshato. Sizothi inkosi mayibancede ibathwale kude kube naphakade. Amen. Cela ke sivuleke ngamaqhashi. Yinto yasekhaya lena, ekhaya ezulwini, into yasekhaya.
abantu abangabashadi ngicela bafumane on their behalf sizothi share and drink eziba inkosi ibasikelele ngalomshado. Sigalele sonke kapleni. Yes. To many more years of a happily married life. Amen. Is that all right? Yes. To many more years of a happy married life. Sichazonke siyavumelana. Iminyaka emininzi siyababe bethakile. Yes. Amen. Yazi ke ngumntwana wakhe. Yabona nami ngexesha wosuku lomtshado nandikhona. Ngicela mamele ningaphoswa. I was here ndiseyintombazane. Kufika lo sisi uthwelwe ngapha enqeni. Yabona lo Ronda wayehleli kulo Ronda. Umuntu oqala owambizayo ndini because ngumuntu wako wabo. Ndaye abanye nalizama njengoba akhweshe because wasekhaya. Ngiyamthanda shekumeza but umntana sekhaya tela kulomama ndifuna akhweshe. Amen. Ekungakhweshini kwakho sisi sizothi share slow down. Ekungakhweshini kuba ukhweshile ngesingekho apha. Balipasile yaphila ngesingekho apha. Siyakubona ubaba zange kukhwesheke ayinakhulu. Andifuna ukona I want wake wavula izikolo obo sizame ngaki yephelelwa ndimka ezantsi. Engaki kwakudya kwalapha because wayefuna ukhwesha. Amen. Sizophinde ke ngoku sisele on behalf of umtshado omhle wabantu. Yabona umzokolo umthandile umntana sekhaya kakhulu. Niyamazi bantu uziyeka before atshade uba wayinjani apha but siyamazi ne? Uziyeka? Yayiba nguqhusarha apha kwaSontshi. Ibe washiwa kulekwa nengeva bakude ezotshata. Sabona ethobile engumntwana obubele a-changed man. Amen. Ukhoninyuishe tata ube yinto uyiyo. Amen. We'll drink on that. Uzoqhubeka ekhoninyuisha ephila kakuhle emphethe kakuhle usisi wethu. Nasiye. Amen. The last one. Sebehleli behappy but ukhona into eshonayo. Yabona le nto yonkolo iqala kudala. Asibe excited kakuthiwa umama wapha usindisiwe. Abe utata yena engakholwa because iBhayibhile ithi intloko yendoda nguKristu. Intloko yomfazi yindoda. So indoda xa ingenayo intloko enguKristu, umfazi will be struggling. Amen. Because umuntu ene-direction emzini ngutata. Nguwe ekumele uvizikhilelo zikaThixo. Nguwe ekumele uba uqokelela abantwana bakho ubase enkonzweni ezitata wekhaya. UNozuko uzokuncedisa entweni oyenzayo. Ayizubasa ncam ukukholwa kwakhe ungekho wena as the head. And noba ungakholwa emva kwakhe you will remain the head. Kodwa ngathi uyaqala apha ekuthandazeni nasekufuneni ukufunda uThixo because uNozuko ukholwe ngaphambi kwakho kodwa intloko nguwe. Amen. Sizawuthi share sisele on behalf of umzokolo uzazikhommitha kuKristu. Alidishe likhaya elidishiswa nguKristu. Siyakudala loo nto. Sithi haleluya siyavumelana. iBhayibhile ithi okubotshwe emhlabeni nasezulwini kuyabotshwa. Ekuvunyelwana ngakho emhlabeni siyavumelana mabaphinde. Intloko! Ena uThixo!
ukuba ibenzeka guys into nephina iplano yenzayo iyaphumelela xa unemali kodwa ubuthixo akavumanga ziyabhatala kazona izinto zakho zingahambi kakuhle kubuthixo sizabulela ubawo ngemthamo lobhuka sithi Nkosi siyabulela for making this day so beautiful. Amen. Sing usmaki ke lethu smaki. Amen. Hallelujah. Ngicela singabisa phakama. Siyabe reply ke ngoku. Siyakuba chatting no straight. Reply is speech esizawuvela kubo. Selingoma yakhe yanamandla ke siphakamise abachati. Mrs. no Mr. Stamela. Ngelishika manga Yesu. Masitsho ke umlilo kaJesu wami ufutha ngaphakathi kwami uhlala ungikhuselela umlilo kaJesu ufutha uhlala ungikhuselela umlilo kaJesu esendivumela enguku apha phakathi kwale nkathi ukumela nje into yokuba ndibulele le ntombi yasemabhilini eyathi yangena empilweni yam ndibulela loo nto ndibulela amabhela ndiwabulela amabhela andikhulisela umntu apha andikhulisela umntu apha injawude futhi wathi ezofika ebomini bam ndazibona into yokokuba ndifuna uba ngumntu tefika kwakhe empilweni yam le ntombi yakwantlane ndazibona into yokokuba ndifuna uba ngumntu nditsho ke ngoku nangoku ndimbulela uNkulunkulu ondiphathele le ntombi ndisitsho ndisithi ndisenale ntombi yakwakhombashi ndisazoba ngumntu phaa ngaphezulu ebukhweni bam ndiyayithanda indlela ebheka ngapha futhi ke indlela ebheka ngapha andiyeyiki nje minyuka lentaba ngenyuka ubheka ngapha
kodwa ngiyiki le ndlela loba ndinyuke ndibeka ngapha xa ngijongise amabombo ngapha ngasebukhweni bam ndiyabathanda osibani bam ndiyababulela futhi osibani bam ngembatho abanayo kum mandifika ba ndiye ndibona into yoba ndinento yofuna into yoba ndibathathe ngongathi bangooDavide. Ndiyabulela ngani osibani inkosi. Sekulisile utata mna ke ndizoqala ndibulela uThixo ovumileyo awayenza lempumelelo yami. Ndiyambulela kakhulu uThixo ngalona bekungekho nto ilula bekungekho nto intle kodwa uThixo ndibamandla wakhe. Ndibulela abantu basemsini wam. Ndithandiwe kulo mzi ndiyathandwa kulo mzi. Into endazinceda ngayo ke mna ke zange ndizenze ongathi andingowalapha. Into endizinceda ngayo kukuba ndingowalapha. Ngoba xa ndisithi andingowalapha ndingowaphi? Ubomi bam buphi? Inaphakade lam liphi? Ndazinceda ngaloo nto ke mna. Ndahlala ndibathanda ndisondele kubo. Ndiphinde ndibulele kuba besekhona uTata Bishop bendizawuqala ngabo nomama abazali bakwaMoya. Into nayo ke ngoku abekho. Ndibulele ke ngoku ibandla. Ndiyabonga kakhulu kwibandla ngoba niyenze ayimpumelelo nini ngenxa yemithandazo yenu. Ndibuye ndibulele ifemeli yasekhaya. Ndifuna ukuthi kwifemeli yasekhaya andiyonto bendisithi xa ndiyicinga uba ndingaze ndiyenze le nto kuthiwa ngumtshato luvele uvalo lubethe luma ngoba ndazi ekhaya ndazi ungabi nabazali bam kum. Ndazi ukuba abantwana basekhaya akuzubakho lula uba mabawenze lo mthwalo. Kodwa abantwana basekhaya ndiyabulela wanguThixo woxolo angathi kule ndawo ethathe kuyo aphinda andisa. Ndibulela yonke ifemeli yasekhaya bandenze ndangumntu. Ifemeli yakulomama ithathile inxaxheba. Ifemeli yasekhaya, ifemeli yasemzini nam hayi andiyonto ngaphandle kwenu. Ndibuye ndibulele umyeni wam. Ezathixo zizodwa. Ndafika apha nyhani kukubi ndikhala ndifuna ugoduka. And eyayinto yayilula kum kuba ndigoduke qha ayikho enye into. Kwakungekho nto endandiyicinga uba ndingaze ndibe ndisame apha ndisanguba makoti walapha. Kodwa ngoba kaloku uThixo uyalazi uba nalo apha kwibambo lam ndafumana umnakwethu. Ngoba ndisithi ngumnakwethu nje nditsho kanjani. Ndithi ndingekacingi ugoduka njengekhaya kuvaliwe kuvala unyaka wonke abantwana basekhaya beseKapa. Athi ke ngoku yena theba nomagomba sawuqawurhalela ke sinyuke siyojonga ekhaya ngowenu. Ndibona uba yeyi ndafumana umyeni apha plus umnakwethu. Ufike pha ekhaya akasoze ahlale phantsi wam umyeni. Ndithi ndisakujonga uba naku usehleli naye
Ngithi njebe engumuntu onobuchule bomsebenzi wezandla. Ngibone seyejonga ifestile yonakeleyo eyilungisa. Ngibone ejonga ilesi engatsiki kakuhle eyilungisa. Ade ayoqoqa nekhabhathi eziwamaqanga. Ndafumana umyeni umnakwethu. Ndiyambulela uThixo ngalo myeni. Yilena nditshoyo namhlanje ndithe kaThixo zizodwa. Okanye uba ndandibalekile ngendafumana isipribuku esingekho caleni kwam. Kodwa ngenxa yamandla kaThixo andibamba ibaba ndihlale emlonyeni. Namhlanje kumnandi ndinobhuti wam. Enkosi. Gilisela for the last time. Gilisela Tata kamete tata. Siyabulela. Sicela ke ngoku uzobulelwa cha. Okubesamkela ufefe sigoduke bashiyeke bagqibezele u-third phase womembeso endlile enkulu. Sicela utata uMr. Emstemela azosibulela. Cela sibelele for the last time bantwana bam. Mr. Emstemela Emesela. Ngabisahamba siyagqibezela. Bulise naye wonke umuntu okhona apha ngaphakathi. Abeshe igama lenkosi yami uJesu. Amen. Mphathi Nkqubo ngizawukhawulezisa. Ndikuvile uba uthetha ngexesha. Ngizawukhawulezisa. Lona ixesha uba ngaba belikhona. Bendizawuthetha ngoba indawo zokuthetha ndinazo. Futhi ke bendizawuthetha uvakale. Ndizawuya ke apho uthi mandiye khona. Ubhuti ke uphumile uyojonga abantu abangaphandle. Kodwa usisi yena ushiyekile apha ngaphakathi. Usisi ndikhula naye apha ekhaya. Ufike apha esaselula kakhulu. Efika nam ke ndisaselula kakhulu. Sakhula kunye ke apha. Asizange sasana amazwi arhabayo. Kule minyaka kuyo ngoku 20 awahlanganisile ekulomzi kabawomkhulu uzinkumbi. Kodwa zange sasana amazwi arhabayo. Sibulela ke uThixo kaGamede owafika kubhuti. Ubhuti uthi
kayethetha ngosisi wambona enxibe ishoti wamkhangela wathi leya intombi izawubuya ize kuyo wabuya ubhuti wanga apha ekhaya wafika wakha iqhinga lokuba makaze nonkilane apha phakathi kwegamedi. Ndizawubulela. Uyabona sisi kunalo mbhalo ubhalwe kulo mqolo wasihlanu ndingekakwazi kodwa ndakubumba esizalweni ungekaphumi nasembilini ndakugcwalisa. Zawubulela ngoku. Mfathi kuba ngizawubulela abantu abajikele kulo mzi kama omkhulu uSikhulu. Sisi sibulela ubukho bakho kulo mzi. Ekhaya niyalazi uba usisi wenu wafika lidlani kodwa ngoku xa nilijonga niyawubona umahluko kuba ungakanani. Wasibuka utata, wasibuka utata wakhe, wasibuka umama wakhe, wasibuka umama kabhuti. Kodwa bema kweli khaya ungelulanga. Sisi umfakwathiko ukuyawafika abantu bexakekile bedinga namanzi anga wakusela wafika umfakwathiko wathi umthi Mosisi thatha igabi ugele kula manzi atshintshe amanzi abamnandi. Baba, kwaba mnandi bekhaya ufika kwakho wanyamezela yonke imeko owujongana nayo kweli khaya kodwa wanyamezela. Ubhuti yaziwa umkhulu wam kodwa sisi wambibonga. Waba yena afuna nababeni. Hayi mama ndeke. Baba. Ufree. Ya. Manibulela abantu. Abanqama zonke ingxaki zabo. Bezapha kulo mzi kaba omkhulu uSikhumbi. Nisubulelele. Kuba wethu uBishop. Nomama uBishop. Kwakunqama ingxaki zabo. Basukela mhlaba sebhizana. Bazofika kulo mzi kaba omkhulu uSikhumbi. Bawenza futhi umsebenzi bawenza kakuhle. Nithi sibamba ngazo zosibili kokufika kweli khaya. Nabo bonke abantu abanyame konke beza kweli khaya siyababulela. Ewe sithi indlala abayifumeneyo kulo mzi zebangaphumi nayo. Zebathi nje kuphela bekukuhle kunamzi kaba omkhulu uSitemela. Ya mano ndeke. Baba. Nkosi. Siyabulela tata. Basi sigalela tata simshalenisa. Nasiyende kumzuzu benye. Sachivesi benye. Siphakame sonke samkela ufefe. Emveni koko nikele kumntwana ekhaya nikeze direction. Okokuba siyanjani endlini enkulu. Ngoba sinyethela ngaphana ngapha inkundla okuba siyongena endlini enkulu mazithi qondo sethu siphakame sonke sibonge uye
Samuel siyabulela mongameli ngakho konke osenzele kona ngalolu suku namhlanje sibulela nokuba ngosuku lube impumelelo egameni nasegazini likaKristu Yesu siyaphuma ke ngokuthixo wethu engcwele phinde ukusithwala siyabonga siyabulela egameni elinamandla likaKristu Yesu. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Ghost may abide in us now and forevermore. Amen. Lord,